yira seskini igurabu liboldia ona bogo chikolibolia karugo chikumanya mogani kirera tore ase studio yemo kuchia sobo chorio bonne umwako oyo iga karugo jigwaka chikuro motinyo gatano na gatatu umutinyo gatano na gatatu chitariki kianda umwako oyo iga kara abantu baendete kwerigana titro chobo abantu baendete kwebeka amo yabo momboro bwasimiura umoja Kenya moja neroro okaneroro igona intura twanyoro mogani ase studio ochikototebi ningo igongo mwali bagali nene anyaraka go introduce usikwemanyekani go chasore eno okomanya mogani kitora ase studio kuyamana madam pono ningani otebi mwanjumurina aeningo eninda komanye tomago sko chibosio nabote mwanjumurina aeningo endo tomago sko chibosio wakire bya samalieta Dorothy kwamboka Mamwacha mcheno moteneli wa accountants Nyanza branch Kisii County kubolinde group yo women rep Kisii County 2022 yes. Gore eresa mono na bagate yo mondo na njengoru asege usembo machogo ru sengi tutu jajogo ru mono korate yo mwajumuri yako mayana njengoru asebunga gete ngoru none ase ward gete umonto kumanya kabiso mayana Dorothy ngaya goru wega bagate no ne family yao nabo gena bokonyara no na bayiri ba mbakurireti nabo kweli bagiri ora introduce kabisa umonto kumanya Dorothy no roliyo asenkoru nkabo berumbo basi Masige West asensogete bo machogo burabo nimbate family nimbate abana mano mwajumuri kwa iguna rere tori na Dorothy ogachikuri kero kyobo gumenele pase county ya Kisii nyaraga otena ne kero ga kurigikia na rote no mo accountant mede ne menyekande na no montori bwe sabu mangana yechibese ko chiparansi ari kabise gono gwete mwajumuri gorere tori na Dorothy Mamwacha kurwa sinsemo chiri chabo machoge karotori nera sinsemo yekarate ne kero kyobo gumene ba uchikuri madam asobwango mano ningani ora kwanere anane ngakiro cha magendra soro ngoro turagusia na se county ya Kisii ngakiro kwanda magendra ni chenro tudaraje ko so siasa tutara so mangana siasa generally Kisii for the past 10 years koro tuchaka mangana a devolution Kisii ya very mara as a development compared to counties chindi apart from Jipara which mostly chair osiguna the national government ulili mangana una HCM ulili una mangana ya ECD chinasari chikono chia chira se county government development ya very mara tenda mangana healthcare chinya kitali chiguru batoli gelida chinya kitali chinkego chitabwati walio and chitabwati abanyakitari baiseni tende issue ya karuto kuli one of the big four agenda ile mangana industrialization counties chatwali okay there was this proposal you to run factories whatever factory ya bananas was to come up factory ya avocado but only get 10 years or 8 years down the road none of that has happened Ona some again drugs here available but we could have done more and una wana torochi to achire we are going into obochori want to need to look at monto regeared towards kolenta magendro because to avere maiga Mwanju muri kwa gure na Dorothy atana ni gotuira ni tensa Dorothy bono nindagete okwane ne chinguru kabisa munabono twasi munabono wasoire parliament nko okwane chinguru ko mwanju muri ne ranyarga ko gweri ogiriago ndado okwane chinguru kabisa inkiro chikirire amagendra atara koreka imbitango kibirire amagendra atara koreka nase orongoro drogusi anase miaka ya 10 ya devolution twatwale ime yorongoro usi kero kombe ane jirichon chinde asa magendra akor inkirire magendra atara koreka nase ngoro usi and kire usi ya very maiga mona sama gendero I think is politics to avere mano tora sama ngana siasa to kwana bila gukora and then at the same time uligelia abantu bago to represent abantu bakora representation bago ati agenda yo muntu kawaida kero no uligelia una save na Uganda ababwate factory okorosi chippies chichikorosi tuki
chikoro sukuru asamatoke. By tuli Gusii, we have concentrated kuira bantu trainings. Konyora politicians by trainings isiko. Balenta magendero. But the focus terabase mondo kawaida ukono. So politics ya affect 3 kwende yetu, and then 2 members mara focus on policy formulation. Inga bono twatebere mechande yekorda bono solution kiera korwe erinde mechande nyalge okorwa sorongor Gusii ndetunya to develop rongor Gusii anena se county ya Kisii. Go solve shida ya magendero. I think ikuira na back as abantu baminto. Mwanya gitinge ko chora abantu bate vision ya magendero. Ali abantu bate vision yechiweza. Kera corruption mainly, only the wastage. Kera abantu ba auditor general bako give a report. There is a very high wastage yechiweza. Basanjiri ko to what they have been assigned to kora. Bono tuale nali gusaba abantu baminto, if we can have abantu bate agenda ya magendero. Uligeli muntu ogochora unabona tokwanda ogochori ochora umuntu ubwate vision ya development. Muntu ranyale muntu gwato bumaini wa development. Igabano mwanchu muri ka choro umuntu ubwate urachikoreta magendero nakibondora korumanye umuntu ubwata magendero madam ikiara kiro umuntu ojire kiura korumanye mbale bagocha kiura korumanye umuntu ubwata magendero ikiara mwana siasa na bagocha gotena yaya mogonchora ngujire okora magendero nakimwana injio yo kawaida ara koramanye na umuntu ogojera koreta magendero. Mwana injio kawaida bwana shida tupata wanda kusina bwana chikambini chile mwana injio are focused on wasero wasero mpaka tuli kusikiza manifesto. Igeri manifesto. Igeri mostly especially the professionals. They are guidelines in chiro rokonya rumonta ochana chiro chu. Oize gotegerera buya abako rumonto kwato bungaini oranyala gotokonya. And then abantu mbaro babe iro. Igeri the track record as bakot. That can inform as gochoro rumonto oranyala kolenta magenda. Iwan tiga ndo bari manifesto ba mai kumanyana na kingo ba ujigochora ase county ya Kisii usiji county inde na magendera mai gochigoja urojena for example matukuna rate garete make abanta bari chobis banya ba kuru uroje matuka garete metinye tigarete banyara ba kora magendera ali bari reta abana inji magendera na yako kana soro ngoro Gusii kera matutu garete metinyange etano nomo gojia soba chorio monne kumwa koye one I got for the next 5-6 months. It will be a tall order. Abantu wachiba magendero. Ayeng atakere wako. Within the past 5 years. Uligeli bonoiga people are focused on campaigns. Early campaigns chachakira. Chibeza chienge wakora magendero. Chinyinge chiachira ase campaigns. So wakonya or implement magendero bonoiga tekunyarikana. Abake baranyale ko lenta magendero. Meono mwanjumuri ni gwetena lereto na Dorothy akoto kwanda mangana siasa na magendero yorongoro Gusii teturenda mutumo komokego ndeto kwena tumakwana mange gochime karaturire tibuna ngake magendero akorekane kera magendero wana siasa bakoreta karatu abachorire igo tosuka. Umubugani ukamel park guko weterna ne television ya Ndizi TV nikigo korentera umuyigo murito mono wobwarie womugusi chitariki 11 cyumutenyo kabire umwaka oyo abanyangera banene kuvurogo nkurvugusi buna man pepe sagero kurubonye koniki Rwanda umwikabo muziki mintwe kwasa international Nemba target go chemeremo Numubugi ubuka nigiyata kurwaraga nkurvugusi bikundo untiri Amanyire kimama minkara tagete
MC Migi Koronyaramba omochigeto gotoka Nyamira mwane manyanga Bagbago kiabageni goikache Chindagira chikigusi niko chiache kobaroro una chinsaga enderema rinagu obukima bwobori amabera marugano amanyabwari ebusa nechindagira chindi chinyinge Babe kengero eragere mutu inyore ebyanda boigone esese Omuyigoyo nigura chake chinsa ikomi chamargoba na boigo ni bwatraye emeyega ya Valentine's Eve Numuntoyo momugima nechishilinki chimia isano Omuyigoyo nobeye maseyemo aseti biao ya Ndizi TV bwate tariki tomocha ubwari bwomugusi New Brighton Apartments Niji nyumba chokomenya ichuchiaga chira sinchira yekerero kigima nigo chibwate chi 1 bedroom na boigo chi 2 bedroom imegichi nyumba icho nigo chiaga chire buya ase chichikuni chaye chibwate chi carpets amacha yongusire guikase chi singi chabo chi balcony ichuchire asukunyerembeo ekeruligireti getunwa kiamanga chi nyumba chokorara ugose chi bedrooms nigo chiakirera nkinywerete chingare na boigo chibekire chi wardrobes chicho ne chibabu chubwesibiria nigo chibekire chi tiles na kubeko bochinu boigo rukigima ase chinyumba icho chire nigi estimeraroro chinga kichonsi amache ni gangusire na kubeko ase chitangi ayataliko eranga kinjinde chonsi uburende nigo bubikire chinse 24 na boigo nigibwate wifi iyo tali bwakanira chinse 24 nigabwate libagarinene asura nyarego paki gari yao chinyumba icho nigo chiri ase highway ya Kisii Kisumu busio bw'ichiro ya embassy ubugatagati bw'ichiro ya Nyamataru na Nyakoe na bugwa Kisime ase namba inoti 52 ibere isano ibere yemo ibere isano leiseto isano leiseto isano leibere gose plus 161 224 512 24 New Brighton Apartments chinyumba chekerero asoko menyekerero Omokene no karanda ukaribie stera nyago seta Omokene no karanda ukaribie njera nyago seta kaingucha kainkoronga Oreya Chingigikero cyumugusi nomurobyo bwegekoro cyumugusi oyore nekirenga ikigukomanya chimbwe cyumugusi chingencho chinsoni amunoboroso bwomwenyagitinga yo bakomanye nagiango era abana bamura bakabekirwa service egesara tekyumungo mwaka wachegesa mwakonya kubateye manganayo no mungina nero karansana abande ari nyumba mwanyase ba karansite nero bakomya bayiseke abaganga abari kunyara baraseme ino Omuralia Vincent Onyancha nigo isaransiri n'abamanyi b'ekigusi iriwo konyoria kogosemia na gukumanya iguru y'ichinyiga kirecho chingekero cy'umugusi agano tokuriga yamange tokwana mange kero tokwanira igoro ye chingekero cy'umugusi twesemye kigusi na kebinto byare na kebinto bire twari tarikinere kira ritukulia la misi chinse ibiri cyabutuko na boigo moiroro ritukulia juma chinse isano na ibiri nejideke 15 chia mugaso tunde baba ngae tenga kindoke moiwe kire mambia jama tuko yiwike gochakira Jumatatu goika ijuma chinse 12 cha mambia goika chinse isato imeya Ndizi TV Una botambe toko chakeli ritukuliao ase ogwansu tumede na manga koraganire kuritukulia igoro nebo tukobogima konde bone mambia nigo tukwarigania ase morobiri ogwe ensake umete sara numete ensake
Ensakia umete na mugasogete umete maambia no mada tena ki tiganda sokye kerogo isiko nda nyuensakia na nenzaki umete ne bwate vitamin D ne bwate ona intwe mwanjo muri yari ntura gotika maiga imana ntuno to kwa vitamin D gete vitamin D murubiri no yo mubuka uguchakia na kurosa litukuri yao asenjire ndunge kigima ensakia ya Ndizi TV asugo kumanya iguru y'amangana siasa aliatakire obuchenu chisemi richiko na boigo iguru y'amangana yigenka karo wiki weshera buneri ya committee maximum prison egitire iga minute igota kirobenye mari bakokore egesibo kyao kiri gwasibire twasejereyo umirana na Sara Untita na Brighton Makuri emitandao Facebook ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya YouTube ni otonyora Ndizi TV News na sensemo ya Twitter na mwoto tweet ase @Ndizi TV News ina tokonyora uchumbe yao asenjira yobokirano baigona bagotonyora gwetera asenjira ye SMS osebali mogo torora korwa sinsemo chama chingumba no sesimole tokoroka diaspora amago tonyora gwetera www.ndizitv.or.ke utarasoka ku nyumba mwao ni mambia yao nigera umchurie imeya Ndizi TV sabaria yichi kilomita chinyinge nigego chaka nekerengerelio kyo gikubikirwa umupia yaunchuka nakoba ubunchoreria ububokororekana asumurubilyo gwesabaria y'ubunchoreria nigo tukwimanya amange iguru cyugo chaka ubunchoreria koremereria na buigo kumanya ebitango bidia biraroro boigo nigo tukwigira iguru yabaria baikiranire neganka yabo yobokoro ubunchoreria wibirenko bigoro mwancho muri na kwaria ririme yo murubiri gwesabari yo bonchiri murubiri ko yetu na inche Ndemo Steven umerana na Steven Ndemo kirituko rya lamisi enseye muninsu ya Maragoba na boigo mwiroro rituko rya Jumatatu chinsa isano nibiri n'ikidege 15 cha Mugaso imeya Ndizi TV Jumoli kero ndere ko tubwati anene asomoro beri kero to kwana mangana siasa na magendro ase Kisii kero tunde dintanga to kwana na magendro airen dia soro ngoro turo Kisii anene kera barai ebaro rogo se barai ba ko choru abatari ko chiba kora magendro kero Dorothy Mamwacha barai mbata kiri ko choru abaya nentu abuna banda ba chikunde to ko chora barai bali baralete amonjurilio kero ba ko tokonya sensemo ya magendro Dorothy ndo nansi to ya Kenya neno na soro ngoro Kisii ni to kora siasa koruchano alimbaka chano aliyirira na magendero anyadire kago sira go simagendo darujo korwa stario koru ya sense yetu yake nakiritura anyare to gwetanga asensema ya siasa kuna bono ngo jituru kwenda siasa tochore siasa tukore ebarai lakini ntu agenda siasa akisiasa itakire wako siasa ya 2022 bono to jitu to na magendero ni gago je aira na inse esali siasa egwako kira chingaki kero monta choliru nta ngakyata kirwa gulibaga nere akore amagendero politicians I think basically get na bono the world over abara beto nyandiri bale wancha kero monta choliru asoiro bisi bakole gasiam Basically, we say sustainable development goals. The what they kwende partnerships, which you demand more ayonde buensi, or say any entity. Abantu go chamo. Partnerships is chiko konya utwara development. Chiko konya by people sharing ideas. Nyandi abara ibaito from different divides. Whether you're whether call ODM, whether call Jubilee, whether call nabono to whether UDA, if people can work together. Abantu bachamo they have ideas chomugusi bakonyo mugusi so you put our political differences aside to chamo to konya abantu baito to implement projects irichita kero kwa
Bono ngwate ananguligore kiro kyobo kumenle base county ya Kisii. Ingi ya kwirito gachora nanguligore kiro kyobo kumenle base county ya Kisii. Kuliginde kiro kyobo women rep Kisii county. Ande elieta yana ngwero kande gesinsi. The reason kuligyobo women rep tinda konyo by the political class. Politicians barato ikere. Yet buna tole igan to tigara to ko murungani ngoro yamagendra tarakoro. And some of us are professionals. Professionals tutakere gokonya abantu baitu. And for us to do this, we have to be on the table. Oende buna senkuru bobasi masige west seito parte yego iko. Togo ikanka. Kero mwibuli arwalde takuru sugoro irunya kitali. So for us to have solutions, we have to be on the table. Abante bagoteba idole mesa gokoragera gosole sani okoranaki okoriego. When I decided koligie koroge keiga tokonya abantu baitu. Tobe mesa as decisions chikova made. Elinde amagendo tutaite aikera abantu baitu. Yeah. Hono gwatebero na engoro gore gesinzi. Erite ryo gesinzi nani gairi aro kyaranje ridita ne watata indoro egesinzi ege ingairi ryo ryarwera eli aja sensema ya siasa erite ryo gesinzi gairi aro madam egesinzi eli tangu talira egesinzi minute ya kwende getaga sini nyaka amonya sini egesinzi eli minute umuntu raso andonsi agasinzi karaganda gasinini kaso akarumarango tu egesinzi eli minute umuntu resilient umuntu wepigania umuntu wa bidii. That is why ngutumie gesinzi wana no bomoke bado you have a chance you go fight. Mete gesinzi na kero ngoro makina ke kuruma borro sana ngake aro go minute na bono ose kuiru burai na boranya go kuruma magendro acha soro ngoro usi ain ko burai dabo ngo changarara indome ndeta policies kere gazimo women rep tali mainly go kora on the ground. It's policy formulation. No korosia machiko au konya bantu baini. Bueno, whatever egasi mu gumende ndagete mwanju muri nare yaria utama itigasi mu gumende bunere ikere baga bamurukana account MP accounting egasi mu gumende bunere ekora ase faida yo muri gedi mu gumende bugasi yanere mo women rep are bado in the National Assembly. Already the National Assembly, its main function, that's the National Assembly, no korosi amachiko. One, where more women rep wakoba. Two, already mangana ya a budget. It's done at the National Assembly. When a women rep, you will work around allocation of resources. Na kichibe se chichiko planned, na kichiko allocated, chike romongina. And then three, more women rep na bwate kwende kuru affirmative action fund. It meant mainly to empower, for women empowerment. So as you more women rep, while ako rosia machiko, and over part of the budget process at the National Assembly, kero kuirana down to the county level, as ya nyinge no go facilitate the process of women empowerment. Ngwate abuna ayatora konyeka kiagere kwe mugire uchikuriyo borai egero kwa na litangana ingendo kiara uchikuriyo borai yobo neri utara konyeka igona into tutara konyeka wanena basubati gusibere tutara konyeka no nintu nento to gosoka to uchikuriyo bogambi madam obogambi one passion. I'm very passionate about leadership. I go back to the days when I was younger. I was a head girl back in secondary school. And you look at my current position, njenga kirichkura na accountants Banyanza 6 counties. So I can clearly tell you I have the passion for leadership. Ndato monto mogusio risikari yego kabisa aiweke gusia kiere ndato ora kwane ke gusia kiere kabisa mo aigo kabisa no bwa to monguso bwekero geke. One thing got no monguso. Erango. Erango yoborai. Erango yogo konya. Erango yogo change. Mune bintu bigokoro. So ulige libya unabangina baitu. And mostly unamatanga. Especially yababoraka. The minute umagaka asirire. Musubati ili agotigara ale entakana monokubwa bana bai. The society the place asumo subati moboraka arakonyo.
So as monto kulie kero kyo women rep. Abotora ababake. Miaka na beko bemeke. Lakini obongomboro. Obongomboro boisaine bokolenta ideas chogo konya abantu. Gosoka isiko o implement the process. Kera 1 no wata masomo. 2 kwarora se shideri. 3 no what the passion. Erango yogo konya abantu. Madam Dorothy ntobwate biroge binge tobwate kerokyo president ogatore kerokyo bugavana togatoro vice president ogatware biroge binge makobo MCA obo senator inki kiagerayo gachorana tigangende kerokyo bogumende tojedio bo MCA tojedio bugavana tojedio bo MP ogateana tiganda achake kerokyo bogumende bwasi county ya Kisii. Sababu enene yoko gerambo lyo bo women rep ande tali biroge binde. Generally, bunega siane ya ko represent aba accountants. Togo deal na banta the county level. Nkarora ase egapwere. Aso kole merukole ase county. Throughout oligere never statistically. Abanta abange ba buchande kamano na abangina na the youth. Asora abaikere mono na sekroke bo women rep. Kubwe biroge ibindi kere ibindi bibwate kero monta ta ita okonya but asobo women rep no ko feel the gap yogo konya abantu abo abangina aba youth na abana and I'm a very passionate person yani je no monto what a great interest asobo konya abangina kera na kole programs chibwata abangina programs chibwata vijana na programs chi abana because already across our society for instance, cases of abuse, gender-based violence, chigu affect abangina na abana. So being a women rep, naboto kolenta ugo change. Naboto kolenta majiko au konye section hii. Kono whatever na abangina nabo chokonya mono na abasai. Abakaka barabunga yimoko nga yoko babeka buno mogumende barabung no tu are nsema yawe kyara abakaka na barungu akabare chikura wateruna injini gongo chikurwandira Abasubati abakaka barabunga ikwa babeka na ane kuma chiriko ngotebeka nena Abasubati emuchana ine numwe kabanyene Abasubati na baramba wakira chikura lakini abakaka bawakira chikura abakaka barabu karukwa choru kwa biro mogumende ensema yaboneleliye Madam Dorothy kuligere libia na babone family mna tomenye tenka Umongina kera koenda gutunda agutunda olentanka. The minute wakonyo mongina wakonyire family. The minute the minute wasomiri umwana moiseke wakonyire ejami. Wona karo ngoligere limono abangina kero wakonyire umongina wa change robo mabumo gaka. Nkoira nase issue ya gender based violence abantu kurwana. Usabantu goitu. The minute umongina ali empowered, the minute umongina bwate gasi akora biashara masomo makeyo bwate kibarua kiae the level ya gender based violence ya kwendance which means kera enyomba asomongina akonyire chishide chigopongwa mogako konyiro Ingobono ahenga yora chukuru chibe njitengire yona ko tena magendo tara akorekana gosibantu mbara empowered ahemero berikura abege gwe empower Abasubati aba gukora no gender based violence igwatebire mero berikia ora abege buna eto tena rero gwachorru gwabero mugumenu bu county ya Kisii mero berikie na ndora abege iri gukonya mukia magendo sorongorosi asekero ke women rep una ritwa chaka chibe sanchiro chirule by the national government Chibese chitokero konya abantu. But the problem we have had chibese njiri korwegu throughout the wards. Unabona igoligereri statistically abantu bere chibese it's about 30% of the whole county. Abo abantu banyorero offsides. And the main problem ya beirororo abantu barobese baranyara wa identify abangina abankaibali. Oende una social services bonoiga we have registered groups. Ebiombembiro bire registered. Lakini bono konyora mostly abantu bako uchibese echi briefcase groups. Abantu kete ba register to group babisete na bako. But as we come into office, buna nkoligie koroge kega. Linko ya gwekoro. Onde bwensi ora ya gwekoro geke. The best way yogo konya bangina baitu no kwenda social services. Nyora ebiombe biri active.
which abantu ba social services into might. 2 kutwara equality and equity ya distribution ya chibesechi mbabwate constituencies yeto ko mapping tumanyanga yebyombe bikuru so that onye tubwate byombe 20 bikuru bumachoge nare tubwate byombe 20 bikuru bubasi bikuru bunchari by active groups equally across through the mapping origereri mboli emeruku babwate. This can be done well abantu baiso collaborate tokolega siamo n'abantu ba social services. Memano nyara kwa kuna engineer Boniface Aboko ahoteana no wale atuneti mekabisa ahoteana egesinzi mbuyale ahoteana egesinzi mbuyale o engineer Boniface Aboko ahoteana wale me yomoroberi Edward Momanyi projinse mocha mosobede ahoteana nje no ndime yomoroberi mbuyoga ndete tigesinzi kegende bosio abumbali bandate utomaye SMS yabo gwetera sena mbiyire screen yegura una yo mwanji muriri tomali boliao gwetera sena mbeyo lilioraga ni kobol Dorothy kerate buna ereni kama ikanda sedietaria gesiasa egesinzi gona nero tebruna egesinzi amanyakande mono ande nguriari kirokyo bugumende bwase county ya Kisii asaganda tekotebuna haise kwe guribaka na chikoreta monjuriri ao ime yorogongo rwito rwagusiana na se county ya Kisii madam ekorto gusuka bosio meroberi gwate no begete gochigo konya kwembawa abantu orocha abantu no na sebinyorari bamanyire buyebu na chibese cha affirmative action ngo kora chire meremo na meroberi kete kere kobekwa enda banda abamanya na chibese cha bonjiro ikera ndiro kana na serisa bugete konya kana banda bamanyite go chibese cha bonjiro tigangira niriga chibese cha bangina nchiro eshide rororo bade abantu baite bagosira because they lack knowledge. Asogutamanya naki abantu beto bakora naki bagusirera public participation terakoro oende from tutabona budget process yakara okoru bangina mbali ko involved timete sengenjo tokora runtu mai tikosoma lakini ntumai tekosoma nabeke busingo soma tolebia to understand abana baitumba someta balisco para interpret ya manganaya ba oligereri mostly public participation bangina ya especially abangina oende neba culture hole ka public participation yokoru abangina bake bagochoro and I'd like our agencies especially aba chief baito batebya abantu baito public participation ero kerenga kiyege gocha abangina bababe SMS baba SMS ko part of wa machika korosu understand the process understand na kibakonyora chibesi and then 2 entongeronta kwanera igoro ya na kitokonyora chibesa na kitochikonyora chibesa edi chibesa chikorwe kunchisaini echi chikorwe kuna the government we have non-state agencies for instance we have NGOs gusi NGOs inchirororo chigokonya abangina ina bye bintu abangina batakere babe informed about lakini madam gwathebere na besa nchisaini lakini chibesa chigocha still na chiba chinge njiri gutume kwa senjera endong ngakiora nda gusaba chibesa chinyinge ikiare jinde njira tume kwa asenjera endong echichiroro njira tume kwa senjera endong lakini ebe echichiroro onde bwensi na chobese nchigo isana bantu baito one of what we need women rep and bwensi ogocha you have to have obongaini boisaine koligi chibesa chinde so that abantu bainto bainuke nduta 2027 kegoika abantu baito basi bale bonaika we look forward to 2027 kegoika abantu baito abangina baito bonspi batakere batwale gento barakole berageri gento barakole baira bane school ngwate bana no accountant yole na nigo ire kiro aba accountant bagochorete asensema ya Nyanza bono kendo kiro nyara gotebio monto gwakorire boni gomete na bogonyana na nyagite okorire ndugite bono na tomo ikiro kyo bogomele base county ya Kisii na bakogendereri abantu bagoturasiti no na sekiro kiri bakoiregeke minto gwakorire no na se county ya Kisii era ena kina ya Dorothy dese komo ikiro kyo bogomele na bagosukie county yetu kujibosio Natwali korogek for the past 6 months. And for the 6 months, to run the program ya gender-based violence sensitization across the 9 constituencies. Tuachire tukaenda South Mugirango, Bobasi, Chionsi. Was sensitized, especially abana baiseke, na abamura. So we gave out, we have done support ya abana baiseke na abamura by bringing in mentors, okora trainings. 2, to atwali capacity building, yebiombe.
So far to deal na Abasubati about 100 to 200. We are training them on soap making. To call training on baking and cookery across, that is about 2 constituencies. But in the gerre tuko chumotu utwara bangina bangi. At least kere constituency to train ya bangi. So that once somo ngina kwa mosomiri na tocha ko ire kerogo na boko mwa machine ya kolere gas na boko mwa cherani ya soneri. So for the past 6 months we have done training ya bangina, we have done gender based violence sensitization. And there are other programs. Ndo tugartia matuko metinya ngitano no mogochi asyo bochorio bonne bumako yiga eno bwate metinya tano no mo igona ndi gwatigire ji project yeji ora kora siasa oseno ndete ko empower Abasubati aba ose abantu inchenda soro ngoro usi e county ya Kisii. Ase county ya Kisii gero kia entails okora continuous yani gas ko gendra kokoro wono gas itali to etigire it's part of bigger store korabna za women rep yani ne ground to go set to korosie para so that to ko Europe women rep abantu abatu akorere gas na barabu tunyale ko bakonya abantu abatu trained to buy machines abana abaiseke tu akonyire especially mbaro bali to work and school fees abana bali bakuru vulnerable households to ba progress to technical trainings. Ntu arana chikura nchia tebwa abantu mba egombe kirite no tobacho ne chimbe IBC ngiarure Ribaga entunda yakabira abantu kweri kuna chikura yare teri tukuri goro ngwate abuna ayabuna magumere buna bochu kwemba wa youth amona Abasubati kini yaroganire buna umubaro monge bo abantu batesogete kweri buna bakchukura nabasaye inkiro jaye buna mwana siasa inkiro jabasaye batari gwesokeria kweri buna bakchukura ige tibuna nato kwanda chikureji abasaye nabaka bakchugwesoke kuchugwa kachikura. Origere limono abantu bachandegete the youth abasaye okonyora mbara akonyeka wono batwalire mbara twara munguso boko register ande nali gotebeka one inchine youth jeno mosaye abasaye baitu bamanye ekura yawo nere nguru yawo nere nguba yawo nale gusaba the mass voter registration yelri lakini yoligelia the constituency and the county levels IBC barongo kole registration nale gusaba abasaye baitu soka to register kera numbers the youth na bwa abasaye na bwa tinamba yichukura twale go soka nabo tokorenta barai baratukonya bon nande kwate birai ne youth roje aba youth abasaba ngo bari trusted ya semirimo bayirwe no ena serikali iri gukora imirimo bari kwate ne youth roje abantu mbako trust asibineta ke abange bakorere gas origeli the track record as if igo gukora bukorumia sinse ito ya Kenya abasaya mwe kwa mabaga moire biro burai Iwana pote tote ana abasabe se kwa Ribaga no bokuru bina boto bokora sense yetu ya Kenya. Mbia mono mwanchu muri genda gutomeka rengeri kya ogwetera sinambe yes skini yego nande nyora nabo ndo tobwate sense media Facebook on Ndizi TV News sense media YouTube na woto nyora Ndizi TV News bego nabo to tweet at Ndizi TV News nande tomeka rengeri kya usiri boli yao wetera ase namba yes skini ya karto ndeta ko na Madam Dorothy ege sinzi kerago digie kerokyo kumende kerokyo kumende basi county ya Kisii kerate bina nene ge sokiri iliko digie kerogo anyalaga koleta monjuroli keraro debuna monjuroli tara koleka na buya sorongo rogusi madam ningani tumanyena nkiamaki ni gore independent go senki kiamangere ole affiliated to kera bono tobwata Kenya kwanza tobwata Asmiro moja tobwata oka Kenya tobwata na bande bale independent ai kiamaki yao ngerekie kegari yao ya siasa asomwa ko yonerelie egaliane ya siasa UDA UDA tuna bantu be Wilbaro tuna bantu to believe it as a bottom up to believe it as socha krumonto onse kwando chi asumonto igoro to believe it as korosi policies kurunse based on abantu ba mashinani monto mashinani ko te binere shido bwate karo kwenda National Assembly orosi amachika okonyo monto onse tali ya okonya babwenyenye Iwate beno ni gora so mo bwa uda ndi kwa so te siasa bono nanda bono na ngota to kwera ndi kwa so te siasa because yakaro te ba eguru baro tarikare ya cha ke mono uda no mo raibu mo konyi mo raibu ense koni gara se kya magya chupiri tara so uda
kona mete taraswa uda official because tangana ekaroko swauda ereba ni ganju biliari kera no ndera ntwa tebana aba bunge ange mieyemo ebatagere gochiko choini uda officially barua sikiama ya chupiri indi waja gite siasa ya madam siasa wana kodre siasa ya professionals siasa ya accountants lakini before that na abere vyama ebibinde ntuto suguma abantu bande banyorobora kiama kieke buna kirege tiene tukaruti ene tugacha Jubilee ande bono twaruti Jubilee togo soa wheelbarrow otole wheelbarrow ime kele wheelbarrow mbiye gotoira no bono teba no ore gurubaro gyare gurubaro mbiye goire kyara na ebiye korona na ebono kuriye kero gyo women kurworo agwetera se uda watebire nera asoro ngorwo gusi ngaki garo kombe ude asoro ngorwo gusi nkyura nyara goye kwanda uda ya pikiri uda nebwate following gusi ndate kurusia narrative una uda teyo gusi oende mashinani una chingongo cha bomachoge uda nero oende south mugirango oende bomachoge chache bomachoge borabu oende bobasi aina se uda evumete bono ekorendra ngakukwana kwalenge nakonacha naliko gendera oende bonchari uda nero following ya uda nero kera uda koenda buya n'abantu bansi ono it's much easier abantu we associate na uda yani muntu akore wheelbarrow ibwatakera umuntu vijana mama mboga abantu batabugati gasi abantu batete gasi abantu batete trainings bono watebire uda nemanyikanite gusi aya bono buna Dorothy gesinzi ngaki abantu bakumaete asorongo rwe county ya Kisii oise kwenda twende Marani oise kwenda Moticho oise kwenda Masimba oise kwenda mpaka Ikorongo ne karo ngaki abantu bakumaite buna Dorothy abantu mamete na Dorothy naro ogurigero kibugumene ase county ya Kisii ase county ya Kisii na atare chi county chi constituency isano bo na chire bo basi is one of my stronghold umachoge borabo kurukenya nyawe ende mpaka center wende mpaka Bosoti Sengera wende Ibencho aina sana atalire ochi chache bwate bomachoge chache bwate chi ward isatu ina ande stronghold yani achire boma South Mugirango koru Moticho koru Bosinange ina sana atalire nini stronghold yao chonzi juko stronghold chao lakini wana sina na chire na bikiremeli bon echinya chirocho echinya jo tigarti karo kwate ana wetire chi constituency isan inya no jitigareti echinya chirocho ochiombeti sari kwa nyaji stronghold jiri chia kwate bire gose na jojo no takete ku transfer yororo orre gose no bon turo chimbono chi campaign chia chakire na bantu mbara design koruchigasi ono kwenda mdogo ande kwende county nencho kwenda ne toko ikora yonse asimoto ale yo strongholds na soko nyara chikura nkenge tuharore na ekiama giauda abantu mbar bakuriye kero ke bugumende bukoro ntubwate bwali ntubwate mura abangi mbaro batagete ticket kurwa se kiameki ayoro chimbo ene kyo bwate gosinga ki oisanegete na kina ase kiameki ende ninyore ticket kurororo karo kuri siasa ingesegi karo kwande segi tulikuwa ndoro no bwoba buna nabo kubu okwande segi ando bwe osoko karone bange togocha uda andi bona abantu ngocha bali kera bado bantu mbararugasi na engere di kurwana ande nko nande kurwana nyole ticket lakini ticket yetacheti ukubali unankwa minyogete ukaminyoka chinguru chikaba chinke ono bo maene mboro the party yabekire mikakati yogo to free and fair nomination ono nomination turaganye toende mashinani tuligie abantu batwakire chikura cha nomination igo bono totebena ayeno wanjete na isoko batoe gwe ticket gotinda tena turu chikonyewa lakini ase siasa goikomanya na bora ego stoegwa na bengo mopira nere kubwa na rutari kubwa ora batoe gwe ticket inga kyokora nigokwa ni kiara ntubwatiri chikorina erigendereteria political bill elieta bunegoro gwasoira omoturi chikonjira ne kosoka gurwase omobo ora batoire ticket no anje kwa uyu gosinondere ko base igurubaro gose uda osebona na bogosoka insi o support obomobonde bahati mbaya tinga ticket ya uda
UDA ne nyumba nene. And I believe in the coming government, UDA will be the government. UDA is going to form the government. Anda county go say national government, national government, na county government. Uligerelia saba abantu bari qualified. Masomo ntubwate, twasomere buya. Tobe ntonyora the ticket, amabagande naro torakole ne torayo. Wana mbetingira the nomination ticket ya UDA, I'll still support a candidate yetu. Asichukura. Amabagaya ande toyo wekaro chukura cheli. Tote mondonara gobona ki akora iliswa ditu aboligoro ya basa na mbara akora buya ago majikote na bara imba no bangi no nchika bana balinge abasa kira kinimba akora buya ege kwirira mna basa bange karoba iruchigasi mbari ko ba trusted asigasi ya ngende kinda kitimada bunga kiranya ge kurwa sebirengeli bya abantu sikari kura ndi turakiro ora tebya mwanchu mulina ngaketa kire kurwa sebirengeli byabo korengani ba kumana basa na tubaye birogo mba konyara gukora buya kende kinda kendo okirori biko cyo tena basa abanda abange no nejiga bana konairo mba etu gas kurinde mba kora buna basa ningi madam aranyara gukoreta bauti erinde anyara gukoreta munjureri ali abasa bachaire buna mba konyara gukora gas ya sensitu ya Kenya. Asante. Ndete kuira na maye gake nda explain nje no mu accountant. And accountants tutenderete accountability and credibility. Yani kunyara kwa account for ibintu kwairo. Oligere libuna chi county njiro chubwate governance bali aba accountants. And oliga siba kolire nabokora the difference between asomu accountant yari professional na ase politician yari. Nale gusaba abantu bamiteka rumo korobo choli muligere li omuntu bune individual. Naboko nyoro omuntu monene. Muntu what do you call muntu kongire? Muntu kongire muntu jiri miaka muntu bate experience bate bumanyi. Muntu mogako bwate bumanyi. Lakini bado ubwate bukurumi. Ande bado naboko nyoro muntu moke kijana. Ubwate bwana especially abantu of professionals. Machiko narago to govern. Machiko narago to govern mpaka na obukurumi boko bansi. Kena boko nyara kubanga. Especially as chibasa chikonyora chiko enda mono neka rumonda atabwati obumanyi wamangana yechibesa. Umuntu atabwati planning yechibesa. Kwanyara bono oro obisi wasainiriye bintu taroji chibesa chakore nake chiasirire. Nale gusaba evijana tali mna ntumanyiti osintubwati adequate experience. Ntubwate experience ne bakereke. Lakini toligereli umuntu bune individual. Na abwate chisemi chisaine arakonya abantu. Madam ngo kamode mwate abuna nomination sise ko koru fair and free. Nabo wanja matokeo ayo karo nomination ne ujo korwa fair and free ne li abana sasa moja mwa kwana. Nani agyo koro manyena free osobo chori obo bokebwe kiame kibwa koru free and fair. Ngakyo koro manye ekiana bora abu atena ya bochori umbali free and fair. Ngakyo ra koro manye ose udamero biliki abekire ukwena kebuna abantu abachukwe kwe ticket na karoro me asobo kumende ngokore kanale asenchera yo bwasi oku konyore ticket. UDA ne kwate merobelio ya nomination. And I think most members ebataete tuale nomination based on the register ya UDA members. Ono ntochiko tumie kwende ya IBC. To register members as a party. Ono nyoko bwate members baisaine na bako gwete nomination. Ono watu amineti abantu tubwate abantu twabekere ground polling coordinators na abantu tucholente ntutweka abanyene we will have a fair and free nomination. Igona kwa tena kwa correct ground work no isanigete na boko chikonyora etiquette ya UDA. A ground work na kolire I believe na ande anyway nomination umadena na benga chikura lazima ujipiganie. One mebango lazima ubeke ujikaze umanya kwa wikero ekero kwenda isikali ekero gukwana mangana UDA na abantu bande bari barase ensemo ya simio ngakyo abantu bakuira ekerane no gukwana mangana kiama gya UDA kebya marabungo kebere byatwara ekero kombe kiama gya UDA ne kiama binde bose no DM asorongo rwagusi ngakyo abantu bakuira usibakuira na Dorothy batiga mangana yikiama
I'm a very strong supporter of UDA. And then I'll tell you about Tobaminto. Echama negali. Eukorusia samo yako ira sande. Nto basa koligereli, kero ligeli abantu mbaro barule Jubilee, bachire Azimio. Abantu mbaro barule Azimio, bachire Ase Wilbaro. Twale koligereli amaono yabarai. Ande mnachenko anda isiko ngosel kuende yaito manifesto yaito ya UDA. Even though we believe in the bottom up. Ochakero montonse, okonyo montonse. That is what UDA stands for. Ndondoli kwa azimia kuanguka. Bono kwa tebire na Azimio ani mangana UDA niga aligeti korenga wakonyo montomoke uchigoro. Ntokuru atutara kubodi usinta kubodi swali. Anene ekerogote abara imbale babeira suburai barenga sense migusina serikali ingia kwera batara konya umwana inji okawaida kinga kiji barenge obisi bono moja gotebuna ina nani ngokonya bare umwana inji mbaye turibaga litanga nikurinde bono nandi bona bagotena baye kuribaga riugo chikogenderi obura ya embono kurigie nandororo lakini mbale babeiro madam nandi bagote yaba abantu ntochiko bagende no rogene gende kinya kuba affect bona abantu bauda no ena sorongoro gusi nale kuiranira iga abantu bamintu chikura chiachire chikura chiachire no goseru gwachire abantu bate chipiston 16 nale usaba muri ogoseru moseru muri chibesa lakini mweba muntu guchiko bakonya mochore umuntu urabakonya murigereria barayi babeirororo ngasikia kolire onyo koridhishira amefanya kazi mashinani murudishe kwa kiti lakini nto iranira barayi batara konya gusi to abere mayo factories nchi lakini bado na watu leo tauna yaya na watu leo mirengo tuko hii mirengo na hakuna kazi imefanywa na kwa sababu abantu baminto we bring change tole ntama genderero mayi tuchora abantu babwata maono chibeza chirachu kali kero jini chibeza chino moko wone kama gendote yao chikoba kurubono mpaka chikura chiyako chibeza chino chama genderero na ichigo chokora chi campaign na chiro chiko tali abantu bono ayebono ayengo advocate yoro gosera gose tora advocate gosera ikiaro gosera na kwa bere no mona ntosera timonto tingonyora kura abante ba gosera ahenga kiora tebigoro yenkwane yo gosera ogosera ikiara abante koro bakorere guchimba sidoroti ojiro mwana siasa ne koke akwe awe yakera wikando batena ansel ogosera nkoro na nale goteba ogosera gwasaliri chikura ogosera gwasaliri oborai ogosera nakukogerete tutabwati chipara chingia ogosera nakukogerete na bagusi okuligere tutabwati piped water machete usi lakini embule go to everyday embule go to lakini bantu mbabwati machi kera chibeza chitu chia magenderero ichiko be kwamo chiaganya next election chibeza chingo colleagues koru 2017 mpaka 2022 chiaga chiru chia kurumiru chielire chiende the next campaign moseru maguchibeza chino magendera tigale mayo inje my campaign strategy I don't believe in ogosera because ogosera one umuntu ako degrade une human being umuntu ako kurusi obo yani umuntu ako chaya totena umuntu ako chaya kera ko ano ne singa msini umuntu ako chaya okuira nekera nguyenzi yani umuntu ako cha na kwa neva nemia na kia korora afadhali umuntu nachaba bekere para ipale rako konyo ikerenya gitari uri una kenya gitari chibwate marioko lakini no teneine oda buna chente nene umurengo gete no murengo yo beire gas miaka 10 bono marioko te yonya gitari lakini bado no teneine ogotera iga no teneine nare gusaba nandi abantu baminto moseru moni chinkoro chino Monjo mwete na Madam Dorothy egesinzia gote abuna ntoserwa ntwanja goserwa kone dorigererie bali babwate bali barachikoreta magendero asense itu ya Kenya no nguruguru gocha inze nara kokuna tinga bwo moterere
umoterere agoteana tuko pamoja wapendwa na hara ukubuli madamuga na atukwani bono mambia ukoteana nkwani Sara Nyarangi rietandira gojora muroka kina agoteana mbia mono hakubuli go yakuru na political benefit hakubona ki madam no nyare wa sustain data ya huda na kidominate ase county ya Kisii riboli ndaboliria kabere ndirinda ki no nyare gotebana ose serikali ya huda ngote ya mudana ni gomo gochukwe abasubati abagoseba mama mboga ase imense yetu ya Kenya parabu ibagari abondiriri ekiana mutara tena ani gochukonyeka omwebe abanda mama mboga parabu libagandiriri abe ase leadership ye uda mwabekire nandu makubona ki uda ngaki ugosazeni statistic ya ngaki akorire ngaki bwato maruva ase orongoro usi tigancha kere riria mama mboga ase mama mboga in leadership twensi ntokoba abarai lakini twensi nabo tokoba part of leadership tali twensi tora abimetu debo uli luno mobere obwata magoko bigoti you go all the way. We cannot all be leaders, but we can have our members as part of the leaders. Muna nakuana before nyonte rabia. Leadership is about inclusivity. Abangina babaito babe part of policy formulation. Abangina baito ba inform chibese chitokole to nyani chi affirmative action. Ngaski batete chikole. So the kero wana bonkole ngereri chibese chi affirmative action ichitokere chi wabi abangina bale byombe. Lakini oende ground yokole public participation. Abangina mama mboga. The mama mboga aspect is about kolenta abangina bwa SMS. Abangina bachi batebe ayana arama itaji ito. Chibese chi affirmative action chiala gokora igana uchigotoko. So mama mboga in leadership is about inclusivity. It's about into cross decisions unabarai based on abangina nkibataite. Abangina ototebi their needs na into cross policies based on needs chabangina. Bona bana nongoira na nakobori ga madamu osongwa jumuri yago ikobori na abanda abande babeira soborai mama mboga tali igoro bajaga koni mama bajaga ba mama mboga barabeiro uruki bargo konyi gusine myaka 10 yedire kurumaega ndwar go bakwanda boni inkie ko gara kurumaega rabada go kwanwa bona mama cho kwanu boni buna ino abantu bauda nimo kwana monona ngumjiko konya abantu ba mama mboga abantu ba boda abantu ba mugongoteni abanda atari bona bachaka konye mbarororo ingie ko gara mogo teba bono nambatakire go konyi abanda babirororo na leadership leadership bia ekwenda gego change shida kwa bwate korotali robata bono ande mno kunya gukina uligereri 5-10 years ago to bati shida ichipara mono ekibono chipara chiachi one story yego change ko ruchipara chinya gitali chiachire na bachire chinke yabanchi bwati maliogo need ya wakonya bangina bono yachire bone shida ya beire shida inaonekana na kitu alentere kwende ya bangina ande buna ntuna uda we believe in inclusive leadership abantu ligere mono na a country yega less than 1% that were the richest Kenya ngima 1% of the population that were the richest ile population ni nyingi na abantu balenzi that is where uda in our bottom up we believe as abantu bainsi kolenta abantu bainsi SMS so that when you make these policies tali okoros policies chiko okonya unabone goligere into what policies chiko okonya abantu buna be school fees mama mboga tete policy ya school fees mama mboga tete policy yako mokonya biashara ya bikolena igenda that is why to achire down to mama mboga mkokoteni abantu bari in the informal sector embe mono manyi murekero enda tukuri umorobeli oyo gekardo kwana mangana siasa na magendro imena isko yagusi embara bagote ana no bale ime yumorobeli ensa kibagote na mbanya komoja Estron Oyaro Sware Rabani Karbat Taira Boss Mindra John na Freddy Osoro Freddy Osoro bagote ana no bale ime yumorobeli bagote ana mbanya komoja kabisa barabwe bale timu hapana kosa buna sana njete kubaruka Estron Oyaro Sware Laban Karbat Taira Boss Mindra na John na Freddy Osoro wao tena bali meyumorowerio kero wao tena barombanya komoche kero toendete mangana siasa na magendro imina isko yagusi kero tole na Madam Dorothy
egesensi ekeratebuna ni gali getiko chikori ni gakuri kero kyo gavana ase gakuri kero kyo bugumende ase county ya Kisii igoro beriote na bwata mangana mange na bwata merobeli yabe ne likwena kibona kara ile kero gekyo kimura mweli baga na chikonchureria koreta magendro asorongo rogusi madam abasubati ngoike yakwanika monona mbali goja ba support basubati bamwabo buna yabona ngoli yore kero kwanya na basubati babwato bosireri none kero kwana kwa kwanira batwaro bosireri gusiyero roje gendege ngo affect gere no ni numa konyore biro gose burai bwagenda asenseme butata kiriko genda tino gotabona basubati babwate obuchai ana goteba liye community yaitu buno mugusi abagaka no bakwana muno liye libona gabona mama wake kura tata nero komotebinga ya wake kura ngo basubati mabati bosibole mboro tutaraikera ni buno mugusi liye limono na base libaga lyo musubati ase community yo mugusi musubati utigirumayo musubati mangana nara gocha musubati bado toraba musubati tukunyara ko head na ebe family wande na ebe mukutana sumo bora katigalete mumuro ene rokoranake nero kwana sumo mukutano lakini umongno yo tigara utakere bono nero gutenere family ta kwa wibaga one challenge ya sumo gusinero abangina generally uligele never voting patterns y'abantu bate yabarayi barobisi abangina ebara begenu asugwa kachikura oya ndo twale abantu bwatu na campaign managers abangina ali ba deliver chikura kera mbali raisi kuguru ono nale goteba tali na basubati baraba chai wo ikira numbero botaraba as representation yabangina as freedom bangina level nero tutaraika no mbaranyara bosibole mboro bangina batarayo ntora be kwa sumongina na ba campaign freely mongina na ba wake kula freely oende buna ekero chikura chiwako okonya rumo gaka akubwati mongina we sometimes mbako mwakere kura bano bosiboro bumbura ikerana abu somehow bo affect na chikura chiwako Bueno, buna okurigero kyobo gumenle gwetera se ticket go se kero origeti go ticket ya UDA ase county ya Kisii ntora no kungusana na ngororo gati ya bari bakurigero kyobo gabana bagoteana ninjengo uri ntwaro mingo magara gagoteana ya era tari kuchikuri bo seneta na kwana bake ase byombo bya borari ntwaro recho tundo gagoteana nero takire kwa ticket ntwaro baraya bago basoire lakini ntwaro no kungusana na ngorigoralia ase bari bakuri kero kyo bugabana oroji aba bakungusana nalia buna bante family hauda buna nimogori okori bugumende neji go affect abana inji mba twara trust asemole bune kyama gyauda no ena aige ku affect kero bali bakungusana negora mungusana no ko tel mono no mungusana no ne bana bona igabuno orega montache bona igabuna ni kero kya kwa una bokora ashtuka lakini I think abantu bale UDA especially the gubernatorial aspirants na abantu bale strong oligeli libna Recho Tundo Bagara Kunga those are strong candidates nande I think the party nebo ate framework yae abantu ngocha bale bado bantu mbaracha baisane tali abuka barali ne abo governor obo kwende telio chiko to affect kera I think abantu bado ngukwana bale baigwane ngokwewe kwende ya bo governor bado conversation sechi bado nchirororo and in the next I think next few weeks we will have a gubernatorial candidate igobona nuko musana na gorigorali ingogo affect buna bagumene bali mogurigero kyo bugumene bikyara kidiko musana nwali mondra bara tena udambale banga na inyari go affect buna Dorothy ukwebanga kara abantu bakungusana nalyo kunyara kumanya ngulenguru muntu chemeso teba nabo kunyara okora igatwali elchi numbers chikuranjiro nanyala kona chikula SMS I don't think no kungusana na mazungumzo baada ya nderete and nkuigwana bale we will have a gubernatorial candidate nara wadeana nina imani katika huda abaraiti tobwati naende na botora chole no nyembono lakini titonyara maonjorori ande obogima bwa kongire pi murayondeta iyo ogokwana kende
agoteana ere nabwate imani aswe kiama giauda barai era agoteana barai mbayo boniga na twakachikura no emboniga agoteana barai titobwati naende nabo turachore nonye mbono lakini ntonyora maonjoreri ande obogima bwakong'ire pa murai onde tahiyo ogokwana kende ere nigateana barai bagochibakira obogima bakenya bwabakong'ire mono na barai mbayo bagokonya uchumi negenderere ase gokina ase ensi yetu ya Kenya. Madam Matuska bosio ntwara na richi rirenge tugochikwenda ase ebunge richikwirania ense gose gotwara manyo amang'ana yichikura manyo kobaru manyo konyombe twajie ngakie kerero digital lakini ande yamache korogana omorayo monene bwebunge majority leader Amos Kiminya nataka koire biri ase ebunge bachukwanda monjoreri ye biri yona baende manyo enjereri egekoro ahenga kyokwana ringaneri asa mangana ya koira na back to the manual system yoko lenta machibu yechukura one ngoteba that is kutuira ni maiga stwarule ule ibona getori na benga ki ya covid bone abantu bali gutumia masakara abantu bali online ndo kurubona astole bono iga tuira ni maiga it's retrogressive we are going back to the mediocre times we are going back to the Kanu times nale gusaba abarayi baito babe very honest kera matena bakubuga intuye koroma kimorome kera the agenda of manual system is intelligento kebwato obo sibolegete ngento kebwata mangana gete uchimayaga the best system bone gatora twale it's an online system technology ya chiri abantu ba progressive rojo bone geto gutumia smartphones ndo kuira na mayaga abantu bakulikirwa marube nale gusaba abantu baito ebilie ya manual system te we stick with the streaming in of elections machibu atum kuru mutandao igobona na gote abuna tiga toira ne renjereri digital orojenjereri serikali te kobeka ningigera abo bobisi yo kwera na manyo ari digital yasinyira inki ayoroje unibirenge bya dorod inki oroje gende geta kere gojera asensiete yake origereri tiga to twanjera nebna okay technology ne bwate challenges chia lakini at the same time nale gusaba twale gotwara both the manual and baru tutwale the streaming we tutwale the manual system and the technological system to supplement each other lakini nto basa korusie twabwate ya online twira ne manual yite kunyara ko work can society ya change orochi we are going into the e world e-technology uli never the US wagotumia technology to streamline their election results asikintu tutabana kuira na maiga asitwaruli abaraya bange koromo kubulijugura mwanyare mogoteana tutwara marembe nande tware na barayi ngo kabe barakwana chingwana chiguturubania marembo yo bagoteana tutwara marembe ochingita kiriho korwa inino na koromo chwa kachi campaign chino mwaka chikwemberejera so marembe madam one ngochaka by kushukuru abantu ba security because usually they do a very good job kotwa the security na ku maintain peace lakini uligeli politicians nabu tukate nabu mapepo politicians nabi biturubani machi nale gusaba abantu bairu for personal responsibility onyo wakwana mangana gusali molembe obwatu as an individual nanda kwende sheria lichikoliru obe prosecuted for that kerbona obe ndoto itikwira na stwenge 2007 tunataka amani chia ku peacefully and buna bangina kero peace yeta hiyo it affect our election process mongina ta konyora obosibole asichikure kero molembo tayi kero molembo turwanire igo doro diana abarai anene bari mukuri chikura inumuga mwara turwania maje igo munyara mugwekanya ino mare munyara ko basinsitu ya Kenya choshu oyagoruna choshu gisore umuchura kurwa embassy adiwe hauta niko ndani ya ensakia nigo nari kubulia doro diga ningi
kiamogogeti ase UDA ase eng'encho murai obo tabwatire egasi ase ense nabuna ere madam ningi akoreire abang'ina abwo bamama mboga eri bamwegene naro kuna Joshua Gisore omochura korwa embassy hardware akoboriga ngwegu nabori na no ari me umurobira othe ningi Dorothy ngikieirire ngikiamogogeti ase UDA na ase eng'encho omurai obo tabwatire egasi ase ense yaito ya Kenya nabuna ere madam ninki gwakoreire abang'ina aba bamama mboga erinde bakwegene ayo na mabori abere Joshua nyaruga kubona nyairanire ase edagika ya madam. Okay. Chake by as reason yokwenda UDA. Twateba epati ni gari. Okobori korwa samo oenda Sunday. Ande muri Kenya in general ebyama mostly biri gutwara agenda. Ni alignment yokonyora abantu baliga abantu benge Jubilee last time bonega UDA bale ose Azimio bale. The reason nkobera UDA ne egali bwate merangere wazi. Egali etali ko restrict chibesa ile ngo bwate magoso ase epati. Uri eli ebyama ebinde azabantu ali babira as politics. Ebyama mbiro taso ase ngenjo tubwate besa chise ne goso ase epati. Ngo UDA ne bakera chibesa ase epati. UDA ne bwato busibule ogolenta kero monta ase epati. Nabori na murai bwe kiameke tarare tarega sia sense ya Kenya ere bukorengane birengere bya Joshua ayoroje rega sinero gosene tarare rega site. Originally the past originally murai to the deputy president Ruto obeyed in office for the past 8 years. Lakini only the past 4 years tarabobis. Government no arobisi aselieta. Lakini only the past 4 years the government have been run by the handshake. Wana someone to go decredit the deputy president. I think akoba misinformed. Kere government bono government ba deal na barabu the handshake your control na our president. Wana tara egunguru cho koragasi yae. Tara egunguru korengana nibirengere byao ayebuna Dorothy abangina barabu bamamba mboga nakikwa abakonyire inde banyare ba okwegena. Asa abangina bamama mboga bali na kolire gasi na barabu especially abale byombe bokartura mangana table banking muna accountants trainings ko give chibesa nkego chuko support biashara ko loan out and then ko baroselie ibintu bya bookkeeping for free na ko train on financial literacy so that mungina na bakumanya chibesa irenga rosiri profits kiabwate na kia kutumia documents ya konyole loan from the bank or save from the circles niko kwa bakonyire. Bueno ngira neri bori Joshua boria anene kerto komenterage umurai kwatero umurai deputy president mokonyi umurai bwense Dr. William Ruto tarabo bisiasa ani gari gesona lakini elietaire korengane birengere byao lakini nkosoka kare na Mombasa usaise goja sorongorwa gusi nigagote abune para yogembo goja sigete nintu twarosiri nintu ne serikali ya Jubilee ya rosiri gusene serikali yawe ya rosiri nende ngaki gote abuna na risk. Ekaro uligere the first 5 years by Ngovis from 2013 mpaka 2017 ega simba kolete li na chipali cha whatever they were done during that time. You take back to the time ekarange ainge the minister ekarange minister ya education uligere lia mangana ya help is streamlined abanafunzi bakanyara chibesa bagaka na chilons lakini oli currently bonoiga banafunzi bali kwa chibesa cha help wanafunzi bonege bale stranded inka kera besa nchiyo bakwe baende school baende chi university onoli ye track record ya our deputy president okolirega igone miakiri enene romoja mwe akiri kokomano kero gusuka bosio na ara ogateana na foto kaneti abasubati abange asoborai elinde gusi eimokigoro korengana basaja nigo bakabeire chisiro kolendelero barosire abangina na buchinga madam you have my support oyako kuna Gladys agoteana Gladys agoteana ya tigabasubati baigwa mabaga ayoborai elinde gusi eimokigoro abasaja nigo bakabeire chisiro kolendelero barosire abagoteana abasaja barosire abangina na buchinga madam Gladys yaotani gabwate support goche asore bona ikaturigeti gukora madam ikara biro bitu bya myokire mono ningani ora tebi umwanchu muri rero for example totena rero Dorothy nero mogumende bwe county ya Kisii monjori kiura leta se county ya Kisii alioro jatara korwa na ande obeke emirobili yabene likwenda kimna magenda yakora se county ya Kisii inkwa wo women rep
Tena andingira nere lieta ya Dorothy Mamwacha igesinsi. Koligindo wa women rep na UDA. Kwa hiyo koro kyo wa women rep, tali okwa wesinga chukwa keliogi. Nale goteba iga. Obongo mboro. Nama ama ono naro yogo konyo musubati. Yogo konya the youth. In terms of empowerment. And we to empower abantu baito by creating spaces for them. By kwenda isiko kubaligiri. Kolenda chibesa chibaikere. Ande nakwana kera abantu abange abasubati onde bwensi okuligeretie kwenderero abako gotebi bantu bange na basale bonoiga baranyora affirmative action fund. The affirmative action fund unalitinateba abantu baminto affirmative action fund nero, and the best way to koyenyora no koyerusi ase county to yire mashinani through social services. Nasa abantu baminto to base ebyombe ebyombe mbirororo. So ebyombe ime alitoranya aliko baikera to bakonya. We look at the youth. The youth abange basomete masomo naro abandi mostly in technical work lakini mbabwati to machines. Our youth baito na otoko baneba, let's say the car wash machine. Let's say chararani yo kolere gas. Let's say an oven. Monte igole biashara bya ya chake. Nalo gusaba abantu baminto bochora abantu babwata maono. Nege sinsi ni mtu wa maono, ni mtu wa amesoma hata kama ni kadogo. Tokole gas yam. Libolia nelio mwelio madam karo turiti gukora. Aheni goraga nitu ake osaba aba Kenya aba ke 6 piece to the president be uda mugabana be uda nayo be uda no mosenta be uda no gani egende ikebe kurugoro ikyatwara ne karo ke ko kurugoro amagendo ni magendo dari gukora kana buya 6 piece nengia. Lakini 6 piece sometimes dari gukora gas. Nale gusaba tochole abarai based on maono. Ni manifesto yabo. Nto ake 6 piece singe njole party. To atwalire party 10 years we've been in one party Kisii County. Ile ya stole bona bagendro tayi. Mbemona madam no gani kutwara ringana ndelio mwali kabisa karuto gukora otebi mwanjumire karongo kwa idage kago 6 second chingego nyargo kwa ringana lio mwali. Ringana lio mwali abantu baminto ngo basaba bali motaro yekura genda se county offices IBC bado ngo register bale abatu akole to obokwenda obo registration igoro Sunday registration still goes on. Ekura yao ere nguba yao ekura kirege sinsi wo women rep 2022. Asante sana. Mbemona mwanjumire ya lero ne otwaringe na Dorothy na Mwanja oyo kulikiro kubo gwende bwa se county ya Kisii sebona ababuli na mumwamagoro otebira mange kwaja igure igore twaringe nero wirukne agwiruke gesinzie kratebune gesinzie na bako genda aruma magendero na ratoretere goja se county ya Kisii ibo mwanjumire twarobuliro buye kero endete koba ime ya Ndizi TV nero bwansu mugusibu na botame ko tine gente kianekia gente gyansu ne gyansu nanda angikande ikyara ntokori tinande Dorothy na bako changi kande ntokwane amange ko twaro obuligiro buye buna botambe retariane Brighton Makoli. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi. Ndizi TV Obwansu Bwomugusi nigo bono yakoni kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na boko tonyora asoro gonko Bwomugusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora asite kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scan it.
cha twakara igokera rituko ria Jumatata garo twakwanda mang'ana ya magendero na siasa ime ya gusiane garo twenda tukirubiro ya sobo chorio bonne bwo mwako ye umete siasa tayo magendero tayo kolengana na bana siasa kiana toko chora bachi gotoretera magendero bachi kote percentage uja si county ya Kisii igore ri twabwate Dorothy oyo egesinsi atebire ni ogikori kirugu kebugumenda basi county ya Kisii otebire maana yegesinsi no muntu ogopenyeza aenda chikoro mama genderero aletera abantu be county ya Kisii bwereire bija kwa mumanyire nga Dorothy Mamwacha ningo ngagerete nga omwanchu muligire nyarire kumanya mabuli aho oyira ne irionsi no nya yandi naratayiraneri asenge ncho chinga kinebiro kolende nande ngakiende togoteba ngankyo nkande ntochitumurangeri gochaga gasistu nanda kikande mwakorire gasi beba no manju muri nyora na chitariki 11 ni gotukwenda se moboganio Camelback egatuka bwato bwali bomba gusi ekageta se ni Candice TV kia bwatana ne moboganio Camelback egatuji gukwarigania edini tunya tugo twaro bwali bomba gusi ine no mato bwali bomba gusi mboro byo no to maite bono tigatunyorane Camelback ne ryo chikumanya bwali bomba gusi amabere yekirandi na robo mabobo bwali bomba gusi ebusa ributi chinsaga enderema kiregendo mancho murigeria mbako kumabwa maemba no gwoboli omancho murire na twacha ko muroberi twaboli bolito nande twatana lero ngwa toro monde ticket into chikonyoranira alia nsemo ya Camelback lero mubuyito no ryo sa omubuyito ryo tangana kwirana riri swali litangani kigima gosoba na mbe mukwirana riri swali elio igakoro kwa Damaris taligetinda Damaris ngo kolende Damaris ngo wakera tole simi egera tumanyanga na kiyokonyore ticket yao ekera tebali chibuli yanga omagano ita se studio nigana litogocha ensa eya munenusu ya mambe kera litukole Jumatatu goika Ijuma echine jichinsa tugitwa cha kenkwa na yelitiko una lero tobwate siasa na magenderero Ribaga Ri'Abasubati Ase Siasa magano itugaso studio enseyamo nenusu gombia mono sana congratulations Damaris ekaroto chuwakere simi tokoe ticket yao eya maseyamo karoto chukumira na asoma boganio o Camelback igo twaro buri ubiyate tukorera mambi neri tukolinda gatora chugukara na asomoro urwensa akeka twakwanira mangana afya kotonyorane lituko lya mambia kuna botambere dariane Brighton Makoli na inche ni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita tumira na SMS mangana maya ikoraga chinsa isano na ibere chabona mugaso.